Han Mana mea Wieet aus Frues? Väajen Sindach jinkj Pastor John wieda met de Rieej von Bootschoften, Hee bewäacht no Steena. Wua wie kjikjen no de Steena en ons Läwen, waut wie sellen to Sied rollen ooda äwaklautren, toom wiedakomen en ons jeistlichet Läwen. Un dis väajen Sindach kjikj wie no daut Thema von Jesus un Frues. Nu, wan wie kjikjen dan en Relijoon, en onse Kultua, Frues, dee woaren emma doljedrekjt. Un daut es waut Relijoon deit. Jlikj derch, wan wie Relijoon beseenen doonen, Menschensystem, Menschenräajlen, dee bedrekjen Frues. Oba wan wie kjikjen dan no Jesus sien Läwen, Jesus deed de Frues opphäwen. Un wie seenen daut met aul de veschiedne Fruesveheltnisse waut Jesus haud. Wie seenen daut Jesus, hee heeld Frues. Wie seenen daut Jesus haud Jinja waut Frues wieren. Nu haud hee siene 12 Jinja waut Mana wieren, oba hee haud noch een Deel Frues waut uk am siene Jinja wieren un waut am nofoljen deeden von Städ bat Städ. Un wie seenen to Jesus siene Tiet, daut wia noch never ea passieet. Frues, dee kunnen goanich irjentwua een Jinja sennen, irjentwua lieren bie Mana. Oba Jesus, dee haud Jinja waut Frues wieren, hee deed an lieren äwa jeistliche Sachen un halpen wiedakomen en äa Läwen. Wie seenen, Frues wieren de latste waut doa noch wieren, wan Jesus stoawen deed. Aul de aundre Jinja, dee wieren wajchjerant, buta Johanes. Oba doa wia eene Grupp von Frues un dee deeden truren äwa daut Jesus doa aum Kjriez stoawen must. Un de Frues, dee wieren uk daut ieeschte waut doa biem Grauf wieren, waut sagen daut Jesus wia oppjestonen vom Doot. Un Jesus, hee vetrud dise Frues met de Nieichkjeit daut hee wia oppjestonen vom Doot. Un hee schekjt de Frues rut no dän siene aundre Jinja un no aundre Menschen toom, un aula sajen daut Jesus wia oppjestonen vom Doot. Un soo Jesus, hee häft Frues nopp. Nich aus Relijoon, nich aus Menschenräajlen, aul dise menschliche Systems waut Frues dolrieten doonen, oba Jesus, hee neem de Frues nopp. Wie seenen daut Jesus haud krakjt soo väl Wieet fa Frues aus hee haud fa Mana. Un wie seenen daut uk, wan Gott Mana un Frues haud jemoakt, hee haud an en am sien Äwenbilt jemoakt. Soo foaken en onse Kultua woaren Frues jeschämt woaren, wäajen woo äa Kjarpa jemoakt es. Oba Gott haft an soo jemoakt. Un Gott haft dän Kjarpa utjewält, daut doa een Maun un daut doa eene Fru es. Un ieeschtmol es Kultua, wie schämen de Frues dolla. Un wie sajen daut wan Mana Lost han, daut es de Frues äare Schult, wäajen woo see sikj auntrakjen un woo an lat. Oba Werkjlichkjeit, daut es gaunz oajch. Wie seenen daut Lost es een Trubbel waut wie en ons Hoat han. Soo wan wie aus Mana losten doonen äwa Frues, daut es een Trubbel waut wie en ons Hoat han. Daut es eene Sind, daut es eent waut wie motten derchkjamfen un derchschaufen. Wie kjennen nich de Frues beschuldjen fa woo dee loten, fa woo Gott an haft jemoakt. Soo wie seenen daut Mana un Frues, dee sent äwareen väl wieet bie Gott. Gott haft en jieda een von ons jemoakt. Nu, dee haft ons veschiedne Oppgowen jejäft en daut Hus, veschiedne Oppgowen en onse Kultua, oba wie sent jlikj väl wieet. Soo wan du een Maun best un wan du veschiedne Frues Veheltnisse hast en dien Läwen, veleicht diene Fru, veleicht diene Mam, veleicht hast du Dochtren, doo dee met Respakjt behaundlen, leew an un häw an opp, to krakjt soo väl Wieet han aus Jesus de Frues Wieet jeef. Un wan du eene Fru best, sie oppjebrocht, daut Jesus, hee haud een Hoat fa de Frues. En eene Kultua waut de Frues eene Sklowen wieren, Jesus jinkj doa un hee hoof de Frues opp to deselwje Wieet. Soo sie oppjebrocht doamet. Wie aula toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.